Ang first time maligo-ligo yan. Jared! Hi to Lola daw. Video to, video. Video? Hi to Lola. Oo. Nanamin mo yung paa. Isa. Alright, Kaden. Tito Jert, upload natin to sa YouTube. Kikita na naman to sa YouTube. Hi! Etong maliligo na si Kaden. Maligo! Bilisan mo naman bagya. Hindi mo makain marinat katawin yan eh. Bilisan mo doon. Sige na, Joe. Balo na ka sa pamandil nun eh. Pakagad-gad mo kayan. Bingot ka yan. Oy, tama na, baby. Halim mo na eh. Bilisan mo ka dito na igulot.